Chronicle khatna bung 28. Temple adia David thilgelte. Huan David in Israel heutu tengteng, nam makai pente, kumpipa nasem a kikheng zelzel pawl heutute, sepaih 1000 heutute, 100 heutute, kumpipa leh a tapate sum leh thil neih tengteng tunga heutute, milian mihat, mihat hangsan tengtengte toh Jerusalem ah a samkhawm hi. Huchiin kumpipa David a ding a, Ka unaute leh ka mite aw, ka thu na ngaikhia dih ua, ken Toupa thukhun bawm koihna leh i Pathian khengakna dingin lam lungsim in ka nei gige a, a lamna ding leng ka ngah khin sipsip hi. Himahleh Pathian in ka kiangah, Nang zaw kidou mi, sisan suah mi na hih ziakin ka min adingin inn na lam kei ding, a chi hi. Himahleh Toupa Israel Pathian in ka pa inkote tengteng laka kipan Israelte kumpipa dia tangtawna om dingin a hon na tel ta a, Juda makai pipen dingin a na tel ta a, Juda namte lakah ka pa inkote, ka pa tapate laka kipan Israel tengteng kumpipa dingin a hon na tel khe tuam ta hi. Toupan tapa tampi a hon pia a, ka tapa tengteng lakah Israel kumpipa dingin Toupa gam laltutphah a tu dingin ka tapa Solomon a na tel ta hi. Huchiin ka kiangah, Na tapa Solomon in ka inn leh ka intualte a dingsak ding ka tapa dingin ka tel ta a, huchiin a pa ka hi ding, ka thupiakte leh ka vaihawmte a pom gige leh tua na hih gige bang un a gam tangtawn adingin ka kipsak ding hi. Huchiin Toupa mipi Israelte tengteng mitmuhin leh i Pathian zakin Toupa na Pathian uh thupiak tengteng pom ding leh limsak dingin ka hon hanthawn ahi. Huchiin hiai gam hoih mahmah na luah ding ua, na nung uah na suante uh tangtawn adingin na luahtou sawnsak zel ding uhi. Huan nang ka tapa Solomon, na pa Pathian thei inla, lungtang hoih bukim leh lungsim kilawp takin a na sep semin, Toupan lah lungtang a en sek a, lungsim a lunggel tengteng a thei vek hi. Amah na zon leh na mu ding a, na lehngatsan leh bel tangtawnin a hon khah khe ding hi. Pilvangin mun siangthou adia Toupa dia inn lam dingin Toupan nang a hon sep ta, hat takin om inla pang in, a chi hi. Huchiin David in a tapa Solomon kiangah a temple intual a sum koihkhawmna, a dantan tungnung, a sung dantan a zahngaihna tutphah, a lungsima a lunggel bang tengteng Toupa inn um sung intual, a kim dante tengteng Pathianin a sum koihkhawmna inn, thiltan koihkhawmna inn lamdan ding guhgel a pia hi. Siampute leh Levite a pawl pawl a a omna ding uh lim, Toupa inn a nasepna lam ding tengteng lim, Toupa inn a nasepna ding tuiumbel suan tengteng lim leng, nasepna lam adia tuiumbel suan chichih, dangkaeng thil, tuiumbel suan ding dangkaeng zat zel zah ding, dangkaeng khawnvak koih leh a khawnvak ding dangkaeng zat zel zah ding, khawnvak koihna leh a khawnvak tui ding a zat zel zah ding, khawnvak koihna a mun kiphamoh chiat bang zel a dangkasik khawnvak koih ding adia zat zel zah ding toh, tanghou at koihna ding dangkaeng dohkan leh dangkasik dohkan bawlna ding a dangkaeng zat zah ding leh dangkasik zat zel zah ding a tehna in a pia hi. Maiphiatna kuang noute toh dangkaeng belhbu ding, belhbu khat zel adia zat zel zah ding, cherubte a kha uh zak a Toupa thukhun bawm a tuamtuanna lim bang bawlna ding dangkaeng toh. David in hiaite tengteng Toupan amah mah khut in a hon gelh hiai a lim tengteng toh hon theisak hi in ka thei, a chi hi. Huchiin David in a tapa Solomon kiangah, Hat tak leh hangsan takin om inla, pang in, lau kenla, lunglel sam ken, Toupa na Pathian, Toupa Pathian, ka Pathian na kiangah a om hi. Toupan inn lam nasep tengteng zoh ahih vek mateng hon paisan in a hon limsak lou kei ding hi. Huan ngai dih, Pathian in na chih tengteng sem mi pawl siampute leh Levite a om ua, bang na peuh a, bang lam peuh a nasep siam hat tak chiat a nang hon panpih ding na kiangah a om zel ding uhi. Heutute leh mipi tengin leng na thupiak peuhmah a zui ding uhi, a chi hi.